Sinja wananani kokno abono tak jeng mane operation khai jeng thunginai nai mokol kolsa tung lagai mano hinai gai lagai mano jokon ke ani tung kolsa khere bono lagai nani hin baka song mani sang oh Khanai man khana khajani takhuktai bukuksong chini takhuk moniram Tripurani khuktui chini sajala Kishti Tripurani Mokol kolnoi bisingo kaisa ke belai khano hamya phiaba o hamya no operation khlainani henai borok tonglai jamani tai yaksa digi bo haino nukliya ngoi thangka hanai jeng koktmao khanai mangha so norokno koyo jotono surinan bagai kaitoni thani suriwoi kaitoni thani le possible jeng borok ba mungsa khlaimaya surilayano kaitoni thani takhuk moniramni nokmukhung tai bini sajala kistino yapari jotono no hambai tai joramang hangkai khonang phuning interview nawoi norokno phunugano belai kheno hambai acha hini no acha acha akai koi kloi mai di sakhan no tambai khambay sambai si sable no Ashorai bai Basai masa garang ke mai cari pemane boda ijang ijang sih ijang koi akai tok chido tok ke dai nung mai rum thaka na pe kok khon hoi jo koi kloi ane rakhe ke dei basai pheme anu kalano masai phai masagai masagara tiro te masjiba Bupha